السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour tout le monde. Alors, comme suite logique aux vidéos précédentes, on va faire un test qui va nous permettre d'évaluer tout le savoir et tous les acquis que nous avons يعني appris ولا que nous avons acquis, que nous avons rassemblés au cours des vidéos précédentes. On a fait des révisions générales, on a fait même, on a suggéré quelques questions يعني qui pourront يعني être posées dans un examen dont le support c'est un fait divers. نعاود لكم، يعني احنا هذا هو كشغل الفرض درناه يعني باش نزيد نقيمو الشيء اللي تعلمناه كامل. Juste pour vous signaler que toutes les leçons de la première AS, vous pouvez les trouver dans la playlist première AS. العام الجاي ان شاء الله، l'année prochaine، تقدروا تلقاو كامل les leçons de la deuxième AS في ال playlist deuxième AS. Troisième année كيف كيف، c'est la même chose, tout est classé, tout est organisé dans la playlist. حاجه واحده اخرى، pour la qualité de l'image، راح تدخلوا la vidéo، راح تلقاو 3 boutons. Vous allez presser sur les trois boutons et vous allez choisir la bonne qualité. راح تشوفوا وين كاينه qualité، راح تكيو، راح تجيكم la qualité المليحه. Bon, راح نشوفوا، on va donner quelques conseils. Bon, هذا pour le sujet هذا، vous pouvez le trouver sur h.nfrancebac sur Instagram. يعني راح تروحوا الانستغرام تاعي h.n كيما الاسم تاع هذا، وراح تلقاو الانستغرام تاعي، راح تلقاو هذا le sujet. Même vous allez trouver d'autres sujets avec corrigé، راح تلقاو des révisions très utiles pour vous, pour les terminales. Bon, pour la playlist، اللي ما يعرفش يروح ليها، راح تكي برك على le logo تاعي هذاك، وراح يجوك les choix هنايا، parmi lesquels تلقى playlist. Bon, le premier conseil que je vous donne, à la vue يعني de n'importe quel examen, ne vous choquez pas. Alors, ne vous choquez pas à la vue d'un examen. Il peut être difficile et vous allez obtenir une bonne note. Vous pouvez par exemple, il peut être facile et vous n'allez pas avoir une bonne note. يعني ماشي حاجة automatique، يعني sujet facile, une bonne note. يعني هذا هو. يعني il faut assumer le choc. لازم il faut toujours assumer le choc et ne pas prendre les choses aussi à la légère. ماشي كي تشوفوا ساهل تهزوا لا شغل خلاص هذا راه في الجيب، ولا تشوفوا واعر شغل تشوكا وهكذا، non. حاجه واحده اخرى، il faut survoler le contenu هكذا تشوف، من بعد رايحين نديرو la lecture. Donc حنا on va essayer de faire la lecture. Bon, si vous avez le temps, faites-le la lecture deux fois. Si le sujet est long et tout, alors faites une seule lecture. Lorsque vous répondez aux questions avec le passage plusieurs fois. Mais ouais, يعني normalement deux fois, c'est minimum. Bon, on commence la lecture تاعنا. Kidnapping d'enfants. Arrestation de deux individus à Ifrouen. Après la tentative d'un double enlèvement, la brigade de la sûreté de la Daïra d'Ifrouen vient de réaliser un coup de filet en mettant la main sur deux individus à bord d'une 406 bleue. Suite à un appel de villageois d'un hameau de la localité, selon les citoyens, les individus écumaient les bords des villages des communes d'Ifrouen, de Imsouel. Les kidnappeurs auraient commis leur premier forfait au hameau Imzouar. La victime, un enfant d'une dizaine d'années, aurait été enfermé dans le coffre du véhicule, rapportant. Les ravisseurs ont tenté un second rapt au village Ait Nzar, apprend-on des mêmes sources, pendant que les malfaiteurs tentaient d'attraper une seconde proie, le garçon. Alors, D'attraper une seconde proie, le garçon enfermé dans la malle s'est enfui en criant, alertant les villageois aux abords de la route. Les citoyens, en accourant, ont obligé les ravisseurs à s'enfuir. Les services de la sûreté de la Daïra d'Ifrouen ont été immédiatement avertis par des témoins qui ont donné également le signalement du véhicule. Les ravisseurs ont été appréhendés à Ain Hammam, distante de 10 km du lieu du forfait. Cette situation perdure depuis l'enlèvement de Nabila, une fille de 11 ans à Ain Hammam, qui n'a pas encore été retrouvée. Mat Al-Watan, 22 mars 2008. Alors ici, on va voir qu'il s'agit... Comment, bon, avant de dire de quoi s'agit-il, on va essayer de voir quelles sont les étapes par lesquelles on doit passer. Premièrement, on va voir quel est le titre, quel est le thème de ce texte. Donc, on trouve kidnapping enfant. Toujours, لازم تشوفوا le titre تاعكم على واش راهو يهضر، parce que le titre دائما هو اهم حاجه، شغل يعطيك le code تاع le texte. Donc هنا شوفوا عندنا kidnapping وعندنا enfant, d'enfant عندنا avec S, alors plusieurs enfants. Arrestation ثاني يعني إلقاء القبض على هذو les individus qui font le rapt. Alors هنا واش رانا نشوفو؟ رانا نشوفو باللي enlèvement، عندنا شوفو هنايا les ravisseurs، عندنا garçon، عندنا نبيلة. Alors c'est un kidnapping ولا c'est un rapt. راح نشوفو هنايا، شوفو باللي il s'agit d'un journal. Donc هاورا الوطن 22 mars 2008. Comme on savait tous que le fait divers يعني est publié dans un journal quotidien ولا hebdomadaire. راح نبداو نقراو حنا. Bon, avant ça, ومن بعد راح نشوفو واش هما les caractéristiques يعني تاع le fait divers qui nous permettent de dire qu'il s'agit d'un fait divers. Bon, عندنا هنايا plusieurs choses. عندنا l'écriture en colonne, عندنا titre هذا en caractère gras, un sous-titre ولا كيشغل un chapeau، نقدروا نقولوا له un chapeau qui résume le contenu du texte. هذا يقدر يبين لنا بلي fait divers. شوفوا هنايا toujours في la fin نلقاو service de la sûreté، ولا راح نلقاو la brigade، راح نلقاو la police، راح نلقاو les pompiers، toujours راح نلقاوهم هنايا. راح نلقاو toujours كاين des lieux، هاهو toujours هام il y a des lieux, il y a des personnages، وراح نلقاو une action، وراح نلقاو bien sûr قلنا lieu، وعندنا des fois راح نلقاو la date. Bon, حنا ما عندناش la date, mais في la plupart des faits divers كاينين la date. Donc هنايا هانا كيما قلنا لقينا les actants، لقينا l'action، ولقينا le lieu de l'action، ولقينا هاي راهي l'action. Alors خلاص فهمنا بلي de quoi s'agit-il. صافي il s'agit d'un fait divers qui parle d'un kidnapping d'enfants. Bon, رايحين حنايا كيفاش نبداو؟ رايحين نبداو نقراو la première question: relevez du texte les mots et expressions qui renvoient au mot crime. Alors هنا هذا يعني معناته بلي le champ lexical, les mots qui renvoient au mot crime، يعني les mots relatifs au mot crime, les mots du même domaine que crime. Remplissez le tableau suivant en revenant au texte. Qui écrit؟ هنا à qui, de quoi, quand ou pourquoi. هنا راح نشوفوا est-ce que هنا يحوسنا على la situation de communication يعني ولا راه يحوسنا على les événements، يعني راح يركز على الاحداث. يعني مادام هو قالنا qui à qui، يعني هنا راه يحوس بلا ما ندخلو لداخل، يعني غير يحوس في la source وشويه برك le thème منا، mais حوايج اخرين كامل les éléments هادو. Quels sont les éléments qui indiquent le fait raconté du texte est réel؟ يعني quels sont les éléments qui indiquent que le fait raconté au texte est réel؟ يعني باللي هو حقيقي، وش هما الحوايج اللي يبينونا باللي راهو حقيقي؟ أربعة، le but de cet article de presse est: donner une information sur le kidnapping des enfants, raconter l'histoire de kidnapping des enfants, avertir les parents sur les dangers, ولا le danger qu'encourt leur fils. عندنا 5، يعني هنا كي شغل le but، يعني la visée، هنا c'est la visée. On va choisir l'une de ces trois buts. Bon، هنايا كي يكون عندكم كيما هذا النوع تاع الاسئله، ماشي شرط هذيك la visée اللي موالفين نلقاوها برك، يعني هما يخيروا، يعني على حسب الاهداف، هما اللي شغل يفورميليوهم، هما اللي يديروا الصياغه تاعهم كيما يحبوا، ولكن هي نفسها. عندنا خمسة، 5، associer chaque mot à sa définition. يعني associer، يعني on va mettre en relation le mot avec son expression, là, sa définition. Remplissez le tableau suivant en revenant au texte. Qui ça fait هنا il vous a aidé en ajoutant cette expression. Qui, quoi, quand ou comment. Ici, il parle d'événements، يعني les marques de l'événement. Alors, هذي c'est la première partie des questions. Et moi, j'ai ajouté d'autres questions que je trouve utiles، يعني dans un fait divers. Et comme ça, on va pas faire plusieurs faits divers. On va faire un seul fait divers, expliquer les questions. Alors, parce que علاش la question, elle est plus importante que la réponse. يعني comprendre la question, c'est presque la moitié de la réponse. Alors, on commence par la première question. Relevez du texte les mots et expressions qui renvoient au mot crime. Alors, tous les mots qui ont une relation avec le mot crime, on doit les relever. Mais on doit faire très très attention que les mots soient très très proches au mot. Alors, ils ont une relation directe avec le mot. Alors, راح نشوفوا مليح وينهم هذو les mots. عندنا la tentative، عندنا commis يعني يمارس، ولا commettre يعني faire un crime, commettre, kidnappeur يعني مختطف، enfermer يعني يغلق، les ravisseurs يعني ثاني كيف كيف اللي يديروا le rapt هذا، اللي يديروا الاختطاف، المختطفين. عندنا enfermer ثاني كيف كيف، مش هذه، هذه s'enfuir. عندنا les malfaiteurs يعني الاشرار، وعندنا l'enlèvement. Bon، عندكم هنا يا جماعه ما تخلطوش بين، ماشي كي تشوفوا par exemple، bon، هنايا commettre برك باش نتفكر برك واش هي commettre. Par exemple un crime، يعني يدير un crime، يعني ما لقيت لهاش برك الكلمه بالعربيه، كي نلقاها نقول لكم. Alors شوفوا، ماشي غير تشوفوا كلمه برك هذيك هي champ lexical. Par exemple، نعطي لكم مثال، كي تشوفوا par exemple arrestation، ماشي crime، ماشي crime، ماهوش جريمه، ايقاف، ماهيش تخلطوها مع الاخرين. Par exemple victime، victime ماهيش في champ lexical تاع bon، victime بالك. شوف، احنا قلنا crime، alors victime يقدر يكون في ال crime. Bon، حنايا بصح حنايا نشوفوا الحاجه القريبه بزاف، الحاجه اللي قريبه. خلاص، هذو هما اللي جبدناهم. راح نشوفوا remplissez le tableau suivant en revenant au texte. Qui écrit؟ شكون يكتب؟ Bien sûr، مادام عندنا الوطن وعندنا le jour, le mois et l'année, alors c'est le journaliste. À qui؟ Au lecteur, au lecteur du journal الوطن. ماشي يعني نقدر نحطو un à nous ولا aux lecteurs برك ولا aux lecteurs fans de الوطن. De quoi il parle? De quoi il parle? D'un نقدروا نقولوا d'un kidnapping d'enfants ولا d'une arrestation de deux individus à Ifroun. هو normalement arrestation de deux individus à Ifroun. Parce que علاش درنا plusieurs kidnappings. ماشي le premier kidnapping, mais il y en a plusieurs. Mais اليوم في هذا l'article, on va parler de l'arrestation de deux individus à Ifroun. Alors, qui écrit le journaliste? À qui? À nous, ولا au lecteur. De quoi? Alors, de quoi? علاواش? Arrestation de deux individus. Quand, puisque حنا هضرنا qui écrit, alors quand, c'est ici. 22 mars 2008. Où? هنا c'est la source. C'est la source, alors الوطن. Pourquoi? C'est la visée, c'est le but. Raconter un fait réel. ولا raconter, par exemple, l'arrestation, raconter pour nous informer sur l'arrestation de deux individus à Ifroun. Bon, on peut ajouter par exemple ici comment. Comment, c'est un fait divers. Le type يعني تاع le texte, c'est un fait divers. راح نشوفوا la troisième question. Quels sont les éléments qui indiquent le fait raconté au texte est réel? وش هو الحاجة اللي تبين بلي il est réel? عندنا les personnages, عندنا les témoins, عندنا les témoins هذو les villageois. شوفي rapportant يعني كاين un témoignage يعني شهادة, c'est pour authentifier la véracité de ce fait, يعني باش نمدو مصداقية لهذاك باش pour certifier هذاك le fait, le témoignage toujours. شوفوا ها هو rapportant ها هو عندنا هنايا les villageois ها هو ثاني بلي كاين les villageois هما c'est eux qui ont alerté يعني voilà, en criant, bon, alertant les villageois au bord de la route, bon, les citoyens en accourant ont obligé les ravisseurs à s'enfuir. Donc, la daïra, par des témoins, ماشي les villageois, hein, les témoins qui ont donné également, bon, les témoins, ce sont les villageois. Mais ماشي dans le passage هذا, mais dans le passage هنايا. Les témoins هما اللي شهدوا. عندنا aussi le lieu de l'événement. عندنا commune d'Ifrouen, de d'Imsouel. Alors هادو toujours لازمكم في les textes كيما هادو باش تتعلموا تفهموا, toujours il faut entourer les noms propres. دائما تحوسوا على les noms propres parce que علاش ça désigne يعني des lieux et des personnages. Toujours il faut voir هادو les noms propres. ها ايت نزار هنا شوفوا صافي قلنا عندنا les témoignages شوفوا apportant, rapportant عندنا les noms propres. مادام عندنا les noms propres, bon, يسمى عطانا exactement ce sont des personnages يعني qui ont participé dans le déroulement de ces événements. Bon, عندنا aussi حاجة واحدة أخرى قلنا صافي عطاونا شوفوا même l'âge, des précisions, 11 ans. عندنا صافي les lieux, عندنا les témoins. هذا هو يعني même هنا هضرنا على les services de la sûreté et tout, alors c'est quelque chose de vrai, de réel. Le but de cet article de presse est de donner une information sur le kidnapping des enfants, raconter l'histoire de kidnapping des enfants, avertir les parents sur le danger qu'entoure leur fils. Alors, هي la plus valable. C'est donner une information sur le kidnapping des enfants. Parce que علاش حنا on raconte pour informer. On raconte pour informer. Raconter l'histoire de kidnapping, non. Là, c'est faux. Là, on peut avertir les parents sur le danger qu'entoure leur fils. Bon, هنايا هذه ماشي هي la visée يعني اللي معترف بها، اسمها هذو برك، يعني كشغل الكاتب يصيغ جمل برك على حساب النص ويعطينا وحنا نخيرو. هي يعني la visée تاعنا raconter un fait réel. Un fait réel. Donc حنا واش نقدروا نقولوا؟ هذو كامل يعني انا في ميزي هذا السؤال normalement ما يطرحش، parce que في ثلاثه يعني قراب للمحتوى تاع النص. حنا رانا نحكيو ورانا نمدو في المعلومات، parce que هذا c'est un article d'information, c'est un article d'information. En même temps, يعني, on veut avertir les parents sur le danger qu'encourt leur fils. بصح تقعد حنا la visée تاعنا raconter un fait réel. Raconter un fait réel. Raconter pour informer sur un fait réel. Parce que علاش هذا c'est un journal، و journal دائما c'est un article d'information. يعني رانا نحكيو باش نعطيو معلومات. راح نشوفو حنايا associer chaque mot à sa définition. عندنا malfaiteur, kidnapping, ravisseur, rançon. Malfaiteur واش هو؟ Malfaiteur, c'est celui qui commet des actes punissables, des crimes، يعني مجرم، واحد ماهوش مليح ولا يعني يدير، il commet حوايج مش ملاح، يعني يدير حوايج مش ملاح. عندنا kidnapping. Kidnapping هو الاختطاف، يعني enlèvement dans le but d'obtenir une rançon، يعني يدي يختطف ولا باش يدي هذيك ال rançon، يعني كيما يقولوا هذيك الفدية ولا ما نعرفش يقولوا لها. Bon، ماشي الفدية، كي شغل واحد يشدوه en otage، يقولوا لهم عطونا دراهم ولا. Bon، راح نشوفو حنايا ال ravisseur. Un ravisseur, personne qui enlève avec violence، يعني مختطف. Rançon واش هو؟ Rançon, c'est prix exigé pour obtenir la délivrance d'un prisonnier، يعني كي شغل ماهيش فدية، والله ما على باليش كيفاش يقولوا لها، ولكن كي شغل هكذا قيمة مالية نطلبوها باش soit باش نخرجوا مسجون ولا par exemple نشدو واحد عندنا ونختطفوه ونطلبوه. ما على باليش كيفاش يقولوها بالعربية، ولا نعرفهم كامل بصح راهم الذهن تاعي. Alors هذه هي كي شغل فدية كي شغل. عندنا دوكا 6، صافي. هذا malfaiteur هنا، kidnapping هنا، ravisseur هنا، rançon هنا. Bon, remplissez le tableau suivant en revenant au texte. هنا راح نولو le texte تاعنا، parce que هنا نحوسو على les marques de l'énonciation. عندنا شكون، يعني شكون اللي يدير l'action, quoi, quand ou comment. راح نشوفو حنايا qui, deux individus, quoi, ont kidnappé des enfants, quand. هنا ما داروناش la date، alors نقدروا نخلوها فارغه، parce que هو يعني généralement اي حاجه يعني كي يحطوها في ال journal ما عندهاش، يعني ما ديباسيش سمانه، impossible. Parce que علاش؟ هذا هو le journal، لازم يجيب حاجه très récente، ماشي يحكي لك حاجه قديمه mais حاجه récente. صافي، هنا نقدر نحط récemment، parce que هنا ما كانش حتى حاجه، حتى indication de temps. عندنا où، عندنا le lieu، ها voilà، عندنا à la commune d'Ifrouen de d'Imsouane. Bon، هنايا راح نشوفو comment، راح يعني comment la victime, un enfant d'une dizaine d'années. aurait été enfermée dans le coffre du véhicule. وهذا هو يعني comment on a kidnappé l'enfant. Donc هذه c'est la première situation de communication. On peut ajouter également les services de la sûreté, quoi, arrestation de deux individus à Efrouen, quand après l'avertissement des témoins, où c'est Ain el-Hammam, comment, grâce au signalement du véhicule, يعني هنا au signalement du véhicule, يعني على حسب le texte, على حسب les informations تاعنا هذو هما جبدناهم منا. Alors دوكا نروحو نشوفو la deuxième partie des questions. Alors, on va continuer toujours. On va lire la première question qui a été suggérée parce que toutes ces questions, ils sont posées dans un fait divers. Toujours, راح تلقاو هذو les questions les mêmes اللي راني نهضر عليهم. Quels sont les temps dominants dans ce fait divers? Pourquoi? يعني راح نسقسيو قلنا ويناهم les temps يعني الازمنه اللي بزاف يعني استعملناها في هذا ال texte. حنا واش شفنا يعني le temps اللي استعملناه بزاف هو le passé composé. Bon, هذه parce que جايه sur composé, parce que la voix passive هذا هاو présent ou le passé composé et le présent. Donc كامل هذو c'est le passé composé. علاش? Pourquoi? Le présent pour la narration, le passé composé pour raconter des actions essentielles, pour raconter des actions essentielles. Alors هذا هو le présent, c'est de la narration, la valeur تاعو générale, c'est la narration. Bon, par exemple, هنا راح نلقاو بلي il exprime un passé récent vient de réaliser un passé récent, mais la valeur تاعو générale, c'est la narration. حنا لقينا l'imparfait, mais emploi occasionnel, le conditionnel aussi. كيما هنا l'imparfait exprime une action longue. بصح ما يهمناش حنايا في ال fait divers يهمنا le présent de l'indicatif et le passé composé pour raconter des actions essentielles. راح نشوفوا la question الاخرى. À quelle catégorie de faits divers peut-on classer ce texte? Un méfait, insolite, catastrophe naturelle ولا accident? يعني méfait يعني حاجة مش مليحة كيما سرقة كيما اختطاف kidnapping. Insolite يعني حاجة غريبة. Catastrophe naturelle كيما زلزال ولا اخر. Accident يعني كيما l'accident de la route ولا. حنا bien sûr وين كلاسيناه c'est un méfait, c'est un méfait. عندنا transformer le titre en une phrase verbale, transformer le titre en une phrase verbale. Kidnapping d'enfants. Donc هنايا kidnapping d'enfants راح نقلبوها هذه c'est une phrase nominale, un kidnapping d'enfants. Kidnapping يعني c'est un nom d'action جا من حي شفنا حنا la nominalisation soit نخرجوها من adjectif soit نخرجوها من verbe يعني le verbe kidnapper. Arrestation de deux individus جات من le verbe arrêter. Bon, راح نشوفو حنايا كيفاش راح نحولوها. عندنا on a kidnappé des enfants, on a kidnappé des enfants ولا راح نديرو les deux individus ولا les deux ravisseurs ولا les deux kidnappeurs ont kidnappé des enfants ولا نعوضوهم tout simplement ب ont. Ont هذا يعبر بلي هما les kidnappeurs. عندنا الثانية on a arrêté les deux individus à Ifrouen, bon, à Ifrouen, oui. ولا راح نديرو les services de la sûreté de la Daïra d'Ifrouen ont arrêté les deux individus à Ifrouen. Donc هذه هي قلنا هنايا soit نديرو ont ولا نديرو les deux individus ولا les deux ravisseurs ولا les deux kidnappeurs ont. Kidnappé. Ont kidnappé واش نديرو les enfants. ولا on a arrêté ولا هنايا on a kidnappé des enfants. ولا الثانية arrestation de deux individus à Ifrouen نعوضو ب on sujet كشغل ما نعرفوش مش محدد. On a arrêté les deux individus à Ifrouen ولا هنا على بالنا شكون les services de la sûreté de la Daïra d'Ifrouen ont arrêté. ونحطو اسمها هنا il faut faire très attention la conjugaison تاعكم. كي نستعملو on نديرو a، كي نستعملو pluriel راح نديرو. كي نشوفو question واحدة أخرى. Relevez dans le texte des substituts lexicaux et des substituts grammaticaux des deux individus. Maintenant, les substituts lexicaux, ce sont des mots qui remplacent les mots pour éviter la répétition. Maintenant, les deux individus, on les a remplacés par les kidnappeurs, les ravisseurs avec deux S et les malfaiteurs. Donc, ça fait substituts grammaticaux. عندنا comme leur يعني يقدر يكون pronom, un pronom كيما il, كيما elle, كيما le, كيما lui, كيما leur. Alors عندنا هذه leur حنا le seul يعني pronom اللي لقيتو هنايا pour l'instant يعني هذا واش لقيت. معليش المهم ورينا بلي c'est un pronom qui remplace les individus. راح نشوفو une autre question. Les services de la sûreté de la Daïra d'Ifrouen ont été immédiatement avertis par des témoins qui ont donné également le signalement du véhicule. Alors, la phrase, à quelle voix est-elle cette phrase? يعني وش هو la voix تاع هذا la phrase؟ Est-ce que راهي في la voix passive ولا راهي في la voix Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Alors, on va continuer toujours. Et comme suite à la vidéo précédente, on va faire la production écrite. Dans cette vidéo, on va traiter deux sujets à la fois. Le premier sujet, c'est le résumé. Le deuxième, c'est raconter un kidnapping. Dans la vidéo précédente, juste pour vous signaler que on a appris comment lire un texte, comment analyser un texte, quelles sont les choses par lesquelles on doit commencer. On a vu toutes les questions, on a répondu à toutes les questions qui seront posées dans un fait divers. Il y a quasiment toutes les questions qui seront posées dans un fait divers. On commence par le premier sujet. Faites le résumé du texte. C'est la question la plus essentielle. Donc, même si vous ne décidez pas de faire le résumé, il faut apprendre à le faire. Pourquoi on doit se focaliser sur le résumé? Si tu apprends à faire le résumé, ça veut dire tu as appris comment, la méthode adéquate qui te permet à comprendre ton texte. Si tu as compris le texte, alors tu peux répondre facilement au questionnaire. Et tu peux à la fois faire le compte rendu de ton texte. يعني هنا الباك تاعك il est dans la poche. Mais si tu n'arrives pas à faire ça, parce que la première année, c'est la préparation au terminal, au bac. Si tu n'arrives pas à faire cette activité, alors tu auras des difficultés à avoir une bonne note. Alors, on va voir le texte. راح نشوفوا le texte تاعنا. صافي كيما انا قلت باللي le résumé الملخص لازم تتعلم تخدمه، لازم ما فيها حتى هضره، parce que علاش كي شغل هو يكون بدايه تاع تحضير للبكالوريا، ويعاونك باش تفهم النص وباش دير le compte rendu هذاك la production هذيك اللي تجي مع الاخر. ويقول لك كيما هنايا حنا قلنا faites le résumé، في الباك ان شاء الله يقولوا لك faites le compte rendu du texte. يعني على بالي يقول لك حنا هضرينا غير على ال première والاخر، بصح يعني هي وشي ال première année c'est la préparation au terminal. Bon. On a vu la dernière fois هذا le sujet. Et sans le lire, parce que si vous voulez écouter يعني, comment j'ai lu ça, alors il faut aller dans la première vidéo. Donc, هذه c'est un texte qui parle d'un kidnapping d'enfants. يعني, si vous voulez trouver le texte, il est sur H.N France Bac, je vais le mettre. Alors, le texte parle d'un kidnapping, يعني اختطاف d'enfants. يعني احنا ما نهضروش على الاختطاف. L'événement principal, ce n'est pas le kidnapping, mais l'arrestation de deux individus à Ifrouen. Donc, يعني التوقيف نتاع الأشخاص اللي سرقوا هاد الأطفال. Au début, يعني هضرنا على le premier kidnapping, من بعد d'un enfant, puis un autre kidnapping où il y a même une fille qui a disparu يعني jusqu'à maintenant, يعني مازال ما لقاوهاش, il ne l'a pas retrouvée. Donc هنا درنا كامل قلنا les questions هادو كامل يعاونونا باش نحطو ال résumé. هذه la question تهمنا بزاف, هي اللي نبازيو عليها باش نخدمو le résumé. Alors, ce tableau, ce sont les marques qui présentent les marques de l'énonciation, يعني les éléments هذوك العناصر اللي يديرونا الاحداث, الشخصيات, وين وقتاش وهكذا. Aussi, dans ce texte رايحين on doit respecter l'ordre du texte, يعني ما راحش نبداو منا, لازم نبداو منا حتى يعني نتبعو, نحيو حوايج هذوك les explications, les reformulations, كامل هذوك نحيوهم, parce que علاش؟ هنا on est en train de raconter pour informer, يعني كاينه l'information هنايا. Alors هنا وين كاينه يعني وين كاين précision ولا هكذا نحيوهم لهي. Alors هذا هو, راح نقرا لكم انا le résumé اللي درتو. راح نديرو le titre تاعكم, رايحين bon, pardon, مش هذا, رايحين vous allez pas يعني faire des modifications بزاف, يعني هنا vous risquez de sortir du cadre du texte. Alors يسمى ديروا برك reformulation خفيفه. انا هنا يسمى ما درتش بزاف reformulation parce que ما على باليش نحب مازال ما نحبش ندير reformulation tant que l'élève مازال ما فهمش مليح c'est quoi le résumé. Sinon انا نقدر ندير facilement ندير لك 1000 reformulations تاع le texte هذا, mais حبيت نفهم برك l'élève واش يخرج برك exactement, من بعد يحب ي reformuler. Donc حنا واش بدينا؟ ها وراه قال لك: après la tentative d'un double enlèvement, la brigade de la sûreté de la Daïra d'Ifrouen vient de réaliser un coup de filet. Donc هنا رايحين نشوفوا هنايا, ها وراه نقدروا نهضروا نقولوا ما نذكروش exactement, ولا نقدروا نقولوا après la tentative d'un double enlèvement, la brigade de la sûreté de la Daïra d'Ifrouen vient de réaliser un coup de filet en mettant la main sur deux individus à bord d'une 406 bleue qui ont tenté donc bon, attendez ici. Alors, comme j'ai dit, qui ont tenté une première fois kidnapper un enfant et ils ont tenté une deuxième fois kidnapper un enfant qui s'est enfui. ولا une deuxième fois un enfant ولا un autre enfant qui s'est enfui. يعني l'enfant qui s'est enfui. هنا le qui تولينا على les deux individus. Les services de la sécurité ولا de la sûreté de la Daïra ont été immédiatement avertis par les témoins, les malfaiteurs ont été arrêtés. Donc, je répète, la brigade de la sûreté de la Daïra d'Ifrouen vient de réaliser un coup de filet en mettant la main sur deux individus à bord d'une 406 bleue qui ont tenté une première fois kidnapper un enfant et ils ont tenté une deuxième fois kidnapper un autre enfant qui s'est enfui. Les services de la sûreté ولا de la sécurité de la Daïra ont été immédiatement avertis par les témoins. Les malfaiteurs ont été arrêtés. Donc هذا c'est le résumé. يعني هدرنا فيه شكون وين واش هو و les conséquences هو l'arrestation تاعهم. رايحين on va lire le deuxième texte. Racontez un kidnapping des petits enfants que vous avez lu dans un journal. Alors on va rapporter un kidnapping ولا نقدروا نقولوا un rapt dans un journal. يعني on va rapporter un rapt dans un journal يعني que le يعني qu'ils ont publié. حنا on va le raconter dans un texte. Alors هنا راح نديرو un grand titre attirant. راح نشوفوا l'assassinat des deux enfants à Constantine commis avec une extrême cruauté. راح نديرو la lettrine هذه كبيره. Deux enfants, Haroun 10 ans et Ibrahim 9 ans, viennent d'être assassinés et affreusement mutilés à Constantine. Bon, je vais expliquer ça en arabe, mais vers la fin. Ces meurtres commis avec une extrême cruauté nous rappellent à quel point la sécurité des Algériens est mise en péril. Ces jeunes enfants sont retrouvés morts mardi après-midi, ont été tués et leur corps affreusement mutilé. Ils ont été découverts dans deux sacs en plastique. Les corps ont été acheminés vers l'hôpital pour une autopsie. Publié dans Algérie Presse Service le 13/3/2013. Alors هنا حنا نشرح لكم. شوفوا هنايا في la partie 1 هضرنا على les personnages، وينهم les victimes، يعني deux enfants, Haroun, Brahim. On a précisé l'âge تاعهم, quoi, l'assassinat, comment, يعني affreusement, où, à Constantine, et ils étaient يعني mutilés، يعني قتلوهم وشوهوهم، يعني شغل قطعوهم et tout. Ces meurtres، يعني هذا القتل هذا ولا هذا le crime هذا، commis يعني ارتكب، avec une extrême cruauté يعني وحشية كبيرة، nous rappelle à quel point la sécurité des Algériens est mise en péril، يعني رانا في خطر. Ces jeunes enfants sont retrouvés morts mardi après-midi. هنا نزيدو احسن. Ils ont été tués et leur corps affreusement mutilé، يعني تشوهوهم. Ils ont été découverts dans deux sacs en plastique. Les corps ont été acheminés vers l'hôpital، يعني هزوهم داوهم l'hôpital، pour une autopsie، يعني للتشريح. راح نديرو هنايا ال journal، راح نديرو le jour, le mois et l'année، راح parce que علاش؟ باش يبان بلي un journal. راح نديرو هنا en colonne. هذا هو، ان شاء الله كنتو فهمتونا بزاف. اذا فهمتونا ديرونا like وبارطاجيو la vidéo، ونخليكم نقول لكم سلام.